Om Swastiastu, niki Jailala saking Amerika, dan gara-gara bulé né sombong wénten perang bulé ngomong Bali mangkin. Liu nak di Instagram suruh tiang balas, niki balasan tiang. Tong nani cicing. Ci sebenarné sing bulé paling dueg, tapi ci bulé paling merekak ngomong Bali, cing. Liu ada bulé bisa basa Bali, contoné cang. Yén ci dueg, coba ngaé lagu pedidi basa Bali cara cang. Ampurayang semeton nggih. Tiang tan ngelah waktu buat niki. Niki timpal tiang saking Amerika dot ngomong dik. Cang idup di Bali, tiang demen di Bali, dot melajah bahasa Bali, tapi tan cara nika dot melajah ni luung. Salam Lontau. Salam Lontau. Iya, iya. Apa bahan ngaé panak cara ci? Tampel cang nas ci, ci ka peken, meli uyah, meli tabia, meli taluh, meli arak, meli tuak, ba, suud tu majangkut ci jak kurenan ci, suud pesuang mantra, om kakaung kalung nyer ka jit ulung. Ini beneran Balinese. Klendok ada yang timpal nah, nih. Tes pok bahasa Bali mi. Nyén ja bulé paling dueg bahasa Bali. Sing ada cang yang paling dueg. Tok ada. Hah? Wéh, masa ci paling dueg bahasa Bali? Seken dah. Seken ci tuh, ci paling dueg bahasa Bali. Lemah apa ci? Kléh, cang ci nagih lawan. Cang raja bahasa Bali nawang ci. Né bulé asli né nawang ci, né bok pirang né nawang ci, mata biru nawang ci. Lemah apa cai, kléng pelih cai ngalih musuh. Kadén ci kan paling dueg munyi bahasa Bali. Kléh, di Bali tuh bak ada bulé né dueg bahasa Bali nawang ci. Dar bé céléng, dar bé genyol, bedua bé banci ngomong bahasa Bali. Lemah apa cai tuh, kléng nyam. Wéh, pelih cai ngalih musuh nawang ci. Di sema-sema men ci bani lawan cang, di sema-sema duél mai bahasa Bali mai. Jek lemah apa cai, bawa happy aja, bro. Pinaka murdané ngatur titiang, titiang ngaturang manah subakti majeng ring Ida Sang Hyang Pramakawi, sangkaning asung kerta waranugraha Ida mawastu prasida titiang wénten iriki. Dumugi labda karya sidaning don maduran antuk pangastungkara druéné. Om Swastiastu. Titiang Madé Andi ngaturang majeng ring semeton titiang saking dua negara sané mawasta Ladislaus Yo, mangda ngajin padéwékan titiang bahasa Bali alus sané becik lan patut. Titiang nak tun uning napi, titiang nak tun wikan, mangda ngajin titiang, padéwékan titiang bahasa Bali sané patut lan alus. Inggih, monto gén. Suksma banget, Jero. Kéwosan né. Kéné bang cang maman ci, Klé. Kadéné cang sampi nut, kéwo boné, Klé. Ngelah calon kurenan ngoyong makelo di Belanda, Klé. Bang kéné janji, Klé. Kadé ci cang sampi bang ci don. Sa ci lo, Klé. Klé. Mih, Klé. Klé. Kok gitu sih? Nah, sidang, Klé.